Kopivosian om tabi pibabasan kumaa sobiavi ngaavi diozu, oi tobpinai ko ngaavi, hohobi po kozo, tuhun tokou do Kadazan. Om kotohuadan tu uminampai ko ngaavi doiti id iso puu di pinungaanan dagai do mogiho do boos Kadazan. Om iti nopo puu diti nga iso i puun hugu Kadazan montok di mimbaah, minsingiho, mongia, mokiia, monoizuk, toi ko maganu do kointahangan do boos, kointahangan do adat, om kointahangan do koubasanan tinau do tuhun Kadazan. Om manaak zou do kosivatan iti do monokotohuod kumaa di soviavi tuhun tinau do Kadazan doid pomogunan do Sabah, toi ko doid Malaysia om id dabus pogun, kanou no mogitatabang, kanou no mogiahom-ahom, kanou no papataum do koihaan dotokou do moboos doid boos do Kadazan. Tu tobpinai ko ngaavi, boos nopo nga kointutunan do iso-iso bangsa. Miaga do tuhun Kadazan, koiho om kotutun ko do tu, i tuhun nopo di nga tuhun Kadazan do songian no moboos isido do boos do Kadazan. Nung atagak nopo boos nga atagak nogi moti o kointutunan. Ogumu o sakag vagu tokou do baino di au di koiho do moboos do Kadazan. Iti no angkab ku nogi do kaanu daa tokou do misompuu, mogisukung-sukung, om hobi po vagu do angkab ku sondii no mokianu do sokodung diozu do onu nopo. Om iso nopo i lahan do monokodung dagai nga kanou no tokou miiso mogitabang-tabang doid puun do puu diti i pungaanan do mogiho do boos do Kadazan. Otumbazaan zou miampai do balakat om grasia do Tuhan Kinoingan Tama doid surga do atampasi daa iti boos do Kadazan do sogigisom do hobi 1000 toun po diti dumanto. Dadi insan po vagu agazo o koponongkotohuadan ku kumaa soviavi i uminampai. Balakat do sima do mantad Kinoingan Tama doid surga miampai no diozu soviavi, ya. Kotohuadan.